asume kargu, komesa iha dia 11 de abril. Ha'u-nia superiór sira diretór, hanesan sekretáriu na'in-tolu, i prezidente autoridade munisípiu Dili, i sekretáriu Estadu toponímia, vise-ministru ho ministru estatál, fó orden ona ha'u mai para atu jere atu planu iha merkadu Taibesi, prontu. Kona-ba hariis-fatin, iha vendedór sira kuaze haruka, superiór sira haruka ha'u mai, sira halerik duni hariis-fatin. Bee, ou hariis-fatin ne'ebé mak dois impaktu, ijiene la di'ak. Ne'ebé ha'u hanesan xefe departamentu, ha'u-nia xefe jestór, ha'u-nia komandante seguransa jestaun merkadu guarda munisípiu Dili, halo karta ona ba diretór, depois diretór manda ba PAM. Quer dizer, ita haree atu mudansa ne'e neineik-neineik. Signifika la'ós hanesan milagre. Ne'ebé ha'u foin mai fulan kuaze iha dia 11 de abril, kuaze semana rua tolu ona. Sei iha mudansa. Ne'e ha'u la'ós dehan katak atu ko'alia atu, ne'e la'ós hanesan milagre. Sei neineik-neineik. Ha'u hanesan ema jerasaun ida para mai atu hadi'a. Orsida lae vendedór sira, ita-nia komunidade sira iha merkadu Taibesi, vendedór sira merkadu Taibesi, tantu merkadu Manleu, tantu iha sidade Dili, ha'u hanesan xefe departamentu i turizmu munisípiu Dili. Ha'u mai para atu serví, atu mai, atu rona opiniaun vendedór sira, atu rona tantangan saida mak vendedór sira atu preokupa. Depois sira mós tenke rona fali ami seguransa. Se wainhira la kumpre, la fiar regras, tata merkadu Taibesi i merkadu Manleu, iha jestór para atu halo mudansa. Iha fatin ne'ebé mak Estadu komesa dudu husi merkadu Halilaran, iha 2014, mudansa mai. Iha fatin hotu. Só ke ita-nia vendedores la iha konsiénsia. Fatin sira husik abandona, tau tiha fali sasán hada, hada, hada nakonu. Entaun ha'u haruka orden ekipa survei tiha ona. Iha tempu badak, ne'ebé mak abandona, ha'u sei entrega fali sira ne'ebé mak iha terminál, hanesan ita-boot sira haree. Kuaze ami mai, horisehik ka baruak iha mudansa ona. Rápidu para ita-nia kompradór sira bele tama hola, la'o livre, labele hetan taka dalan iha portaun, iha estrada. Ohin maun sira haree. Vendedores barak ida rua mak sempre la iha konsiénsia. Iha estrada, iha trotoar leten, iha terminál. Ko'alia, sira haree ami sees, seguransa jestaun merkadu sees, sira kontinua tama. Ne'ebé agora ha'u ho komandante postu Taibesi, PNTL i Elazer, ami tuur hamutuk ona para atu reorganiza merkadu Taibesi ne'e atu furak di'ak liután i moos. Merkadu planu Estadu, planu ami prezidente autoridade, funda mai survei tiha ona, tempu badak, sira atu mudansa, ne'e sufisiente hela. Só ke ita-nia komunidade vendedores sira, fatin ne'ebé halo mamuk, fó fali ba sira-nia kolega, sira-nia família, ne'ebé ha'u ho ha'u-nia xefe jestór, ho ha'u-nia komandante ekipa jestaun merkadu munisípiu Dili, kontrola ona. Ne'ebé mak ami tau ona siks ou pinta mean, katak signifika abandona. Se bele, maun sira bele haree. Ne'ebé ha'u mai hanesan semana rua tolu, iha mudansa, iha vendedór sira mós haree katak komunidade sira dehan sein, ita-boot mai tenke halo di'ak. Para inu ne'e labele temi beibeik-beibeik dehan munisípiu Dili la iha kapasidade, munisípiu Dili la iha, dehan la iha jere. Só ke ita-nia vendedór sira la iha konsiénsia. Ida-ne'e mak ha'u mai hanesan semana rua tolu, ha'u la'ós dehan katak orsida komunidade sira dehan, oh, fulan-fulan simu osan saugati de'it. Ida-ne'e mak ha'u avizu ba sira, ha'u uza avizu Tetun, Kemak, Bunak, Makasae, Tokodede, Fataluku, ha'u sempre apela, fó avizu ba sira. Wainhira la obedese ba seguransa, la obedese ba xefe jestór, mak wainhira ha'u sei bolu reuniaun para ha'u dehan sira la fiar, la rona regras ne'ebé mak iha merkadu, prontu ami sei foti medidas. Ha'u-nia sentimentu sente triste, tanba fatin ida-ne'e la seguru ba sasán sira ne'ebé ami fa'an. Ne'ebé fatin ne'ebá ne'e, ami la'ós fa'an de'it. Fatin ida-ne'ebá ne'e uluk be sira duni hela de'it ami ne'e mak ha'u bá hasoru kedas ba prezidente. Ne'ebé prezidente dehan fatin ne'ebá mamuk, imi bele uza. Kuandu buat ruma mai husi estadu ka mai husi igreja, mak imi bele hamamuk. Se buat rua ne'e mak la akontese, entaun imi aproveita hodi fa'an sasán. Di'ak liu aproveita daripada husik de'it. Hanesan ne'e nia prezidente ko'alia, tempu badak ha'u sei bá diálogu imi sira. Ne'e nia promete hanesan ne'e, mas to'o oras ne'e prezidente mós la mai be vizita ami. Ami tuur nafatin iha fatin ne'ebé uluk problema ne'e, ami tuur nafatin ne'ebá, maibé komesa horisehik sira duni ami, ami mai tau tiha sasán ne'e. Komu to'o jam 5 maka ami foin be, sira servisu hotu, sira fila maka ami foin be hasai sasán ba ne'ebá, mas nunka ema mai hola ami-nia sasán. Tanba iha dalan ne'ebá ema taka tiha ona, entaun ami iha kotuk ne'e ema la hola ami-nia sasán ona. Ida-ne'e maka ami-nia preokupasaun ne'ebé ami hasoru iha loron ba loron. No agora horisehik sesta, agora sábadu sira duni, entaun segunda ba oin ne'e haat loos ona. Ema vendedór sira, ema ami vendedór sira, sira kompradór sira-ne'e mai bele hola netik ami-nia 1 dolar, 2 dolar. Ne'e ema la tama, ne'e ami taka metin tiha hanesan ne'e, ema ida ne'ebé maka brani atu tama mai ne'e bele hola ami-nia sasán sira-ne'e. Ami hakarak husu. Se ami bá tuur iha tratór leten mak la di'ak, ami tuur iha terminál ne'ebá mak la di'ak, ami tuur iha estrada ibun mak la di'ak. Maibé ida-ne'e ami sente katak ida-ne'e normál. Buat ida la pengaruh ba motór ida, la pengaruh ba kareta ida, ema mós la'o, ami loke dalan luan maka ema la'o. Ne'ebé se bele karik fó fatin ida-ne'e mamuk de'it, daripada mamuk de'it, labarik sira mak hodi halimar bá, sira seguransa mak mai ubur de'it, mas ami populasaun fó an sasán la di'ak fali ne'e, ami mai hatama fila fali ne'e, maka be ami sente ladún di'ak ba ami, mak be ami husu ida-ne'e. Ne'e para fó tempu livre ida-ne'e ba ami, fó fatin ida-ne'e fó livre ba ami, para ami atu fó rai fila fali ami-nia sasán ba ne'ebá, ami fó an fila fali. Udi sira-ne'e dodok, ai-dila tasak sira-ne'e dodok, ai-farin natan sira-ne'e soe de'it, buat barak maka ami soe. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.